Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Үҙ ғүмерендә Европа һәм Азия ҡитғаларында йәшәүсе күп ғалимдарҙы яҡындан белгән, үҙе лә мәшһүр тарихсы Әхмәт Зәки Вәлиди үткән быуаттағы башҡорт уҡымышлылары араһынан икәүҙе айырып күрһәтә. Шәйхтәрҙең иң ғалимы Троицкиҙан Зәйнулла һәм Муллаҡайҙан Ғабдулла ине тип яҙа ул үҙенең хәтирәләр китабында. Кем һуң ул Ғабдулла? Уның ғалимлығы ни сифатлы? Бүгінгі тапшырыу Ғабдулла Сәйди дип танылған арҙаҡлы шәхес һәм ул 44 йыл буйына мөдәрреслек иткән Муллаҡай мәҙрәсәһе хаҡында. Муллаҡай ауылы Башҡортостандың Баймаҡ районында Темәс эргәһендә урынлашҡан. Ауылға нигеҙ һалыусы итеп Бөрйән волосы старшина һәм Муллаҡай Ибрахов иҫәпләнә. Тарихсы Әнүәр Әсфәндиәров уның Пугачев яуы осоронда волостағы баш күтәрелеүселәр отрядына етәкселек итеүе хаҡында яҙып үтә. Старшина Муллаҡайҙың үҙенең килеп сығышын уның хәҙерге нәҫелдәре Бөрйән районының Байназар ауылы менән бәйләйҙәр. Муллаҡай ауылы хәҙерге ваҡытта тора 3 ауылдан. Байрамғол ауылынан, Дауыт ауылынан килеп халыҡтар ҡушылған була инде. Тәүге основатель был ауылдың була Муллаҡай тигән кеше. Ул Бөрйән районынан килеп сыҡҡан була. Шул Егентауҙың итәгендә ул ятып ял иткәнендә ошо яҡтан йылы ғына ел иҫә Аҡмар буйынан. Ошо төбәгебеҙ ошо булыр тип, ошо ауыл ултырған ерҙә төбәк ҡоролар. Беҙ шул Муллаҡай тигән кешенән киткән нәҫелебеҙ. Техникумда уҡыған ваҡытта мин һәр ваҡыт практиканы үтә торғайным Темәс ауылында. Директор совхозы мине һәр ваҡыт урынлаштыра торғайны бер 2-3 йәшлек әбейгә. Унда ҡартыраҡ тағы 2 әбей килә торғайны. Кемдең нәҫеленә икәнде белгәс, улар беҙ хәҙер ҡурҡмайбыҙ, йәшәрбеҙ иткән тип күп нәмәләр һөйләп ҡалдырҙылар. Белорусский яғынан килгән Семеновский полк яҡынайғас, Темәс халҡы, ир-егеттәре ҡоралланып, балта, һәнәктәр тотоп, шул Семеновский полк Муллаҡайға килеп еткәс, Дауыт тауы яғынан инелмәй яталар 2 аҙна буйына атышып. Шунан ауылға бәреп ингәс, намаҙ уҡып ултырған шул хәҙрәт урында ҡалған минең олатай Мазһар намаҙ уҡып ултырған еренән алып сығып китеп, ҡулғырышкан буйында үлтереп китәләр инде. Шуны Әнүәр апа төнөнә ҡайтып ерләп ҡуя. Беҙҙең нәҫелдәрҙән репрессия ваҡытында береһен дә ҡалдырмайҙар, бөтәһен дә ҡырға ҡуалар. Иркутская обласҡа, Черемховаға, Магнит яғына вис ҡыуып ебәрәләр инде. Шуны һуғыш алынанмы, һуғыш ваҡытында кире ҡайталар. Беҙҙең нәҫел киренән көсәйә. Минең олатайым да һуғышҡан, атайым да һуғышҡан. 49-50-51 йылдарҙа минең атайым 1-нсе секретарь булып эшләгән районда. Хәҙерге ваҡытта мына Сәйетов Рөстәм администрацияла эшләй. Башҡа күренекле нәҫелебеҙҙән кешеләр бар. Юҡҡа ҡалмағанбыҙ. Муллаҡайҙа йәшәүселәр ер-һыу өсөн быуаттар буйы барған милли азатлыҡ көрәшенең уртаһында була. Алдар Гүсәм, Батырша, Салауат Юлаев булаларында Наполеонға ҡаршы яуҙа ла, рус, япон һәм бүтән яҡтарҙа Рәсәй өсөн барған яуҙарҙа ҡатнашалар. Айырыуса башҡорт автономия өсөн көрәштә граждандар һуғышы вәхшәтенән улар ныҡ ҡаҡшай. Әйткәндәй, Бөйөк Ватан һуғышы барышында тапшырылған Дан орденының республикалағы 35 тулы кавалерының береһе Әҙһәм Әлибаев та ошо ауылдан. Әммә Муллаҡай ауылының данын ысын мәғәнәһендә илгә танытыусы Ғабдулла Сәйди исемле аҫыл зат була. Уның ярты быуатҡа яҡын мөдәррислек эшмәкәрлеге Муллаҡай мәҙрәсәһенең абруйын күтәрә. Ғилемгә ынтылған бик күптәрҙе, буласаҡ дәүләт эшмәкәрҙәрен һәм мөғәллимдәрҙе, табиптарҙы, һөнәриәләрен, яҙыусы шағирҙарҙы үҙенә йәлеп итә. Зәки Вәлиди үҙенең хәтирәләрендә яҙған бит. Ғабдулла Сәйдине ул Зәйнулла ислам белән бер тиң ҡуйып яҙған. Шундай олоҡ дин әһелдәре, шул уҡ ваҡытта донъя кимәлендә фекер йөрөткән, фәлсәфәүи фекерле кешеләр, алдынғы ҡарашлы кешеләр тип Вәлиди әйткән. Уна мин шуға ышанғым килә. Яҙылған материалдар юҡ. Рәхмәтулла Маһадиевтың брошюраһы бар, Муллаҡай тип яҙылған. Ғабдулла Сәйеттең вафатына 1 йыл тулғас, яҙып нәшер ителгән Ырымбурҙа шул Муллаҡай тигән брошюра. Ул да мына шул Муллаҡай мәҙрәсәһендә уҡып, минең уҡытыусым, минең остазым тип яҙған. Ул кеше хәҙрәт Темәстең 1-нсе мәсетендә имам хатип булған. Темәстә ул ваҡытта 2 мәсет булған.
Şunun birinci mescidinin imam hatibi şul Mahadiyev. Özünün ostazı turanda yazıp kaldırgan bek yalı motor hatireler. Anda yazılgan tağla Abdullah Said'in biblioteka, kitapxanasında ninde kitaplar bulgan. Şularda isimlep yazıp çıkkan. Anda dini kitaplar köp. Anda etken ol Abdullah Said Garap, Farsi tillerinde okunu kitapları şul Garap Farsi tilinde buldu. Uydiyle şiirler yazatır. Yine tip nu şiirleri asırağını bulmanı. Abdullah Said ol medrese dinge gine öğretip etkendir. Abında ulativanlarga yaramay. Dinge gine tugel, dünyavi eşke, hizmetke öğretken Abdullah Said medresesinde. Ol taştı tanığı. Balta işi bilen, ağaç bilen işlev. Tüzülüş işlerin alıp barı. Bundağı halkka şul vakitte şul zarur, şul ilim zarur bulgan ol vakitte. Şuna göre bu bik aldınғы karaslı kişi tip şundan anlap bula. Üfü gubernatori xabar etüwense, 1896 yılda Sterlibaş medresesinde 500'ge yakın yigit okugan. Şakirtlerden hikani okuğa belebey üyedinden kabul etilgen. 15'i Üfü, 50'i Irımbur, 6'ı okuğa Silebi üyedlerinden gelgen. Ural ülkehenen ondan 20'ge diklim qadak geçlere bilim algan. Abdullah'nın atağı Seyyid Battal Nurmuhamedulu Sterlibaş medresesinde Nigmatullah Hazret Bikdemirov'da okuy. Huңынан oşu ok medresele baş halfe etip kaldırıla. Sığışı din boyundan bulgan Sterlibaş başkurtu Tuygun Gazizov'tың Şemsiyehan isimli kızına öylene. Ulardың Miftahiddin Akmullah'la kardeşligi bula. Şuğala Akmullah üdü fəciğali helak bulgansıga tiklim Mullaqayga bik yaş kelip yürü. Seyyid Battal udaklanmay, üd avuluna qayta hem medresege nigid hala. Şihabettin Merjani hem Rizaettin Fahriddinov'tардың ardaqlı hizmetlerinde Seyyid Battal Nurmuhamedulu imam müderris bularak layıklı orun algan. Seyyid Battal imamdың 1836 yılda Abdullah isimli oğlu dünyaga gile. Belekaydan okuğa utqur, xolqı menen tanыс balana kilesegin bik yaxşıga yuraydar. Şolay bular inile, tek malaydan 11 yaşında bir artlı ata səhi ölüp gite. O kez yetimde 1847 yılda səhinin qustuhu Aflatun Sterlibaşqa alıp qayta. Şolay etip Abdullah'a danlıqlı Sterlibaş medresesinde Muhammed Haris Bikdemirov'tың özünen bilim alırga nasip bola. Yiz kitkiz zihinli, tabiqattan halatlı yigitdi Haris Hazret 1859 yılda öz aqsahına Bukharaga oqırga yibara. 3 yıl elek menin birge habaqtaşlarım insta birge okugan Bukharla bolganında ularga alып barıp көрөткөндө. Hedin yaqtagı big dur galimdin isimindagi medrese var tip. 250 kilometr Bukhara'ndan şu Harizmdin ergендеги medreseni alып barıp көрөткөндөр bir dur medreseni. Anda bolgan anın haklangan bibliotekalı var. Anın turanda ali itleder и itke alıp hüyleder indi. Gajab, şol 11 yıl esindägine oku menen birretten Abdullah Orta Aziyala bugünkü boğandarda itlerlik öz izlerin kaldırıp ülgürgen. 1870 yılda Abdullah'ın Bukhar'ın alıp qaytı tarihi özü bir mereke. Tuğan yağına qaytarı üçün ilminen yolluq aqsa toplaylar, sakırı yüberirler. Her avul okumaşlı yigitdi özüne tartırga tiley. Telegramma alğas kim ulardan yarışıp Arımburga at saptıralar. Abdullah işan 1870 yıldan alıp 1914 yılga vafatana tiklim atağı avulunda Mullaqayda yaşay. Gaylaha işeye Meymuna, Reyhana, Züleyxa isimli qatanlarından 7 oğlu, 7 kızı dünyaga gile. Mullaqay avulu bik ona Abdullah Hazret'ten
ул үзенең бар гыйлеменең халыктың тормышын яхшырту максатында төрле һөнәрләргә өйрәтү, рухи үстерүгә юнәлтә. Мәдрәсәнең даны арткандан арта. 400ләп, хатта 600ләп шәкерт туплаган вакытлар була. Кыскаһы, Урал аръягы Ырымбур башкортлары өчен Муллакай мәдрәсәһе төп уку йортына әверелә. Мәдрәсәлә йорт каралты халырга, мәсҗид төзергә өйрәткәннәр һәм рөхсәт кагызы биргәннәр. Көн күрештә кирәкле булган һөнәрләргә, кәсепкә, багымсылык серләренә укытканнар. Бында административ эшкә яраклы хезмәткәрләр әзерләү менән бергә хәрби осталык буенча спорт күнекмәләре бирелгән. Талкас күле буенда Габдулла Ишан барлык шәкертләр катнашлыгында ук ату, көрәш, ат сабыштыру кебек ярыштар, төрле уендар узгарыр булган. Үзенең эшләү дәверендә ул не только дини дәресләр бирә. Бирә ул рус телен, физика, химия, биология, математика, төрле яңа ысуллар менән дәресләр үткәрә башлый. Тау эше буенча ул нык белә. Рамиевтәргә ул 2 генә урынды күрсәтеп бирә, үсемлекләргә карап алтын яткылыктарын. Шул алтын яткылыктарын табып биргәндән соң Рамиевтәр ошо мәдрәсәне тоту буенча бик күп ярдәм итәләр. Онан башка ул айрым краскалар әзерләү буенча уңмай торган. Ул буяуды Әнвәр апа белән бергә эшләйләр. Ырымбурдан килеп, ургастар улар шу краска составын эшләп бирәләр. Хәзерге вакытта ул Караван-Һарайдагы краска уңмай тора инде. Төрле эшләре буенча аның эшләгән сәгатьләре була. Нәкышбәндия тәрикатында гына түгел, гомумән суфизмда кешенең тән һәм ян тазалыгына зур игътибар бүленә. Кеше һаулыгы турында кайгырту, авыруды һауыктыруга хезмәт итү ислам динендә иң мактаулы эшләрдән санала. Суфыйсылык юлына баскан элекке башкорт дин әһелләренең күбеһе халык арасында давалау ысулларын тәрән белүсе, һәр төрле үлемесле сирдәрдән арындырырга һәләтле, килгән берәүгә ярдәм кылырга әзер оста табиб булып та хөрмәт казанган. Муллакай мәдрәсәһендә шәкертләргә суфисылык медицинаһы тәрәндән өйрәтелгән. Кешенең физиологияһы һәм аның үзенчәлекләре уга тәэсир итү юллары һәм ысуллары менән бергә шәкертләр үлән, минералдар, бал кебек табигать ресурслары менән давалау алымнарын гамәли үзләштергәннәр. Ошо яктың бөтә Урал арты ягындагы бөтә муллалар, бөтә шәхестәр аның укучылары дип әйтелергә була. Аларның менә үзем белү буенча гына Ирендектің тиягындагы бер авылда, Әбелләр районында, Көршәк дигән мулланы белә торган ик. Ул белә торган, ул кешеләрдә күп кешеләрдә лишитте түлке бауыр авыруыннан. Мәҗәүр хәзрәт, мәсәлән, үзегез беләгез, Манхар авылында аның тоже бер знаменитый укучысы бит инде. Шунмак һәрбер авылга аның укучылары күп таралган. И шуны әйтеп үткә килә. Зәки Валидинның войскаһында йөргән, аның ярдәмчесе Йолман дигән укучысы Абдулла хәзрәттең. Кылыч менән сабылган ярларды кул һыпыру менән генә лишиттергә шул лишитү ысулларын белгән була. Габдулла Сәйидидің дә, уның вафатынан һуң атаһының эшен дәвам иткән улы Әнвәрҙең дә күп һөнәрияһы булуын бигрәк табиплык эшмәкәрлеге авылдаштарының, якташтарының хәтерендә һаман да нык һаклана. Давалауга килгәндә, Әнвәр атайым аяктары, я кулдары һынып килгән кешеләрне ул ипләп кенә алып эшләтеп бәйләй дә, яулык бәйләй дә, кешенең вак кына һөяктәре сарсылган һөяктәре үзеннән үзе йыелып, берендә травматолог кирәкмәй, хирург кирәкмәй, үзеннән үзе йыелып, кешенең аяк кулдары юнәлә торганнар. Нинди генә авыру менән килһәләр дә ул травмамы, или сотрясениемы, или йөрәк авырулары, бауыр авырулары, бөйрә авырулары, нинди генә авырулар килһәләр, ул бөтә кешеләргә ярдәм итәргә тырышты. Уннан килгән кеше, Әнвәр атайыма инеп сыккан кеше юнәлмәенчә кайтманы. Борынгы укымышлыларҙы, айрым дин әһелдәренең шундай тылсымлы көскә ия булыуҙарына ышанып, халык был көстөң асылы диндән килә дип иҫәпләй. Без телгә алган шәхестәрҙең барыһы ла дин юлынан тайпылышһыҙ йәшәгән заттар. Уларҙы яҡындан белгән, бергә йәшәгән туғандары ла быны раҫлай. Шуныһы мөһим, динигә тоғролоҡ, аҡылдарын томалап, уларҙы бер нинди ихтиярһыҙ Алла ҡулына
әүрелдермәгән. Зәки Вәлиди дөресен яза. Улар Казан яктарындагы Кышкар һәм Түнтәр муллалары Башкорт илендәге бүтән ишандар кеүк фанатик түгел, сәясәт хакында фикер йөрүтерлек аңлы кешеләр булды. Абдулла гайнымдан улы Әнвәр гайным. Мен Әнвәр гайнымдан кияү булам. Шуннан Әнвәр гайным миңа күп нәмәләр өйрәтте. Әнвәр гайным намаз укырга өйрәтте, Коръән укырга өйрәтте. Коръәнде гарәп Коръәннән генә укыган аят йөрүй. Хәзерге хәреф белән укыган йөрмәйтен. Балгырт тотырга өйрәтте. Икебез бергә сыгып, балгыртларын бергә алып йөрне. Ошо йөртүле балгырты булды. Мәдрәсәнән Дәүләт Думаһы депутаты Шәһи Шәриф Мәтинов кеүк сәясмәндәр укып сыгуы ла гаҗәп түгел. Әгәр дөрес булһа, Габдулла Сәйди Рәсәй батшаһы Николай II белән хатлашып яткан, улы Әнвәр һугыш вакытында Кремльгә барган имеш. 102 яшь дип уга бер вакытта ла мин әйтмәс инем. Чөнки ул рухи яктан нык бай булганга 100гә лә нык яшь матур күренде. Аппак киемнәрен киеп, матур һүзләрен һөйләп, һәр вакытта безнең күңелләребезне күтәреп, гел якты йөзен күрәтеп безгә ултырды. Кыйын булган хәлдәрдә лә уның эргәһенә индиһенән киләле балам дип башыбыздан бер генә һыйпап ебәрә. Баштагы насар уйдар да бетә, күңелдәр күтәрелеп китә, булган авырударыңды онытып, кире уйнарга сыгып китә торгайнык шулайтып. Бүтән ошо авылдагы, эргә-тирәләге күрше авылларга бөтәбезгә лә ул рухи байлыкты сәсеп ултыра торгайны. Ул өйдә генә тик намаз гына укып ултырманы. Ул бөтә булган эштәргә катнаша торгайны. Ул өй һалуымы, ул агас эшкәртүме, арбалар эшләүме, саналар эшләүме, һәнәк тырмалар эшләүме, бөтен нәмәгә өйрәтә торгайны. Язу, уның шул хәтле менә гарәп графикаһын, каллиграфияһын ул шул хәтле матур итеп яза торгайны. Язган вакытта ул менә безгә каләмде ослап күрәтә торгайны. Балалар менә каләмде тумалак итеп осламагыз, 2 кырлы итеп ослагыз дип каләмде ослап күрһәтеп, менә шулайтып языгыз. Шулайтып язган вакытта дөрес була язудар дип безгә шулайтып өйрәтеп ултыра торгайны. Ул бик күп историяны һәйбәт белде. Бөтә булган вакыйгаларда сәйстергә ултыраһыңмы, ул бер кайда ултыраһыңмы, һәр вакытта бөтен булган вакыйгаларды безгә һөйләп, дөнья һәр вакытта бер төрле генә тормай, һәр төрле булып китә. Шуның өчен дөньяга ияреп яшәгез. Динде онытмагыз, күңелегездә Аллаһ Тәгаләне нык тотыгыз дип өйрәтә торгайны. Мин Әнвәр Латайның һөйләве буенча һугыш башланып киткәс, Сталин мине үзе Мәскәүгә сакыртып алды дине. Шунда ул кайтмай, намазда торганда Сталин уга разрешение биреп кайта. Намазда торырга, дин юлында йөрергә дигән. Унан һуң уга уже һүз тимәй. Хаталышып аткандар бит. Габдулла Латайның менә үзенең китабын арасында Николай II-га үзенең язган хаты бар иде. Государю Николай II-му безнең ердәрне теймәскә калдырырга дигән Коръән арасында прямо руссалап язылган нәһи бар, хаты бар. Улар хатлашып аткандар. Әнвәр Олатай Сәйетов менән минең үҙемә лә танышу, аралашу бәхете тейҙе. Нишләп әлегә тиклем килмәнең ҡыҙым дип ҡаршылағайны ул мине 85-нче йылда. Мәдрәсә, мөдәрристәр, айырыуса милли автономия өсөн көрәш тарихы, Зәки Вәлиди хаҡында байтаҡ һөйләне. Шулай ҙа мин Олатайҙың Аҡмулланы, Ғабдулла Туҡайҙы, Зәйнулла Рәсүлиҙе, Мүжәүир хәҙрәтте, Рәмиевтәрҙе, Ғәбит һәм Хәмит сәсәндәрҙән башҡа бик күптәрҙе күреп белеүенә хайран ҡалғайным. Һәм Башҡортостан газетында шуға ла тере тарих дигән мәҡәләмде лә баҫтырғайным. Без китаптарҙан ғына уҡып белгән шәхестәр менән аралашҡан, Аҡмулла үҙе етәкләп йөрөгән. Шәйхзада Бабиштың һәр һөйләгән һүҙен, шиғырҙарын тыңлап күңеленә онотолмаҫлыҡ итеп һеңдергән. Зәки Вәлидиҙең Темәс яланында башҡорт ғәскәренә һөйләгән һуңғы хушлашыу телмәрен ишеткән көндә осрап торалыр шул. Мин Әнвәр Олатай һөйләгәндәр яҙылған аудиокассетаны ҡәҙерләп һаҡлайым. Урал Аръяғы ауылдарында, айырыуса Баймаҡ районында Зәйнулла Рәсүли, Ғабдулла Сәйди, Мүжәүир хәҙрәт, Ханнан хәҙрәт, Әнүәр мәғдүмдәр хаҡында уларҙың рухи көсөн раҫлаған төрлө ҡирамәттәр,
давалау осталыгын дәлилләгән йөзләр сабылган хәлләр, дусын ерләргә килгән Зәйнулла Ишандың таш куйдыртуы, һәммә хакында ла хатирәләр бихисап. Габдулла Латай ул бик көчле, рухлы, гыйлемле шәхес булган бит инде ул. Үзенең балаларын да шул үзенең юлынан алып барган, укучыларын да шул үзенең юлынан алып барган, кираматлы кеше булган. Яна бер кираматын беләм инде, бер үзенең нәйһе авылындагы кеше һунарсы инде. Һунарга китеп ултырганда Габдулла Латайга инде әйтә инде. Габдулла Латай әйтә, "Мына Габдулла остаз, һин әйдә безгә бернидә кираматыңды күрәт" инде. Был китеп ултыра ла, тегенең мылтыгы капыл һыуга төшөп китә, Хакмар һыуына. "Әйдә эҙләп тап инде хәҙер мылтыгыңды" дип Габдулла Латай көлә инде. Был төшә лә һыу буйына, һыуҙы соҡой, кире аптырап сыға инде, теге нейҙе мылтыҡты таба алмай, яр башынан тороп ҡараһа, һыу төбөндә мылтыҡ ята, ти. Төшөп әпәт шул ерҙе соҡаһа, әпәт мылтыҡ юҡ, ти. Шулай итеп ыҙалағандан һуң Габдулла Латай уға көлөп, йылмайып, "Арҡаңды ҡара" тип әйткән инде. Мылтыҡ арҡала торған. Шулай итеп ул эҙләгән инде. Шундай күп кираматтарын һөйләп ултыра торған. Зәйнулла Ишан менән Габдулла Латай, улар ныҡ йән дуҫ булғандар. Габдулла Латай ул иртәнге намаҙҙы уҡығанда, уның бер айғыры булған, ҡара айғыры. Шул айғырҙы егеп, Зәйнулла Ишанға юллана торған булған. Өйлә намаҙына Ырымбурға Тройскийға барып инә инде ул. Һуңғы йылдарда диндең тергеҙелә башлауы улар шәхесенә иғтибар һәм хөрмәтте көндән-көн арттыра гына. Әҫәрҙәр яҙыу, үҙ нәшер менән китаптар баҫтырыу, ҡәберҙәренә зыярат ҡылыу, улар хөрмәтенә юбилей байрамдар үткәреү хәҙер инде маҡтаулы йолаға әүерелеп бара. Әнүәр Мәғдүмде бик яҡшы беләм. Уның эргәһендә йөрөй торғайныҡ, ошонда ул былай әйтә торғайны инде. Ауылдың ошо Баймаҡ районымы инде ул, беҙҙең Башҡортостанды ерҙең үҙәгендә йәшәй. Әлхәмдулиллаһ шөкөр, бер нимә лә булмаҫ. Илебеҙ имен булһын, һауаларыбыҙ саф булһын. Арыҡ ҡына йәшәне ул ерҙә, 10 йәштәге тиктемгә был йәшәне бит инде. Шунан мин уға әҙерәк кенә арнап шиғырҙар яҙған булғайным инде. Килеп сыҡһа, иртә булһа, ниндәй матур иртә. Ҡояшлы көлөп ҡараған, балаларға иптәш, ололарҙың дуҫы, яҡын кеше китте аранан. Ауыр тупраҡтарың еңел булһын. Ҡәбер ғазаптары ҡыҫтамаҫ. Олатайым, Әнүәр Мәғдүм, һине бер кем бер ҡасанда онталмаҫ. Боронғо мәҙрәсәләрҙең үткән ваҡыттарҙа уҡытылған ғилемдең бөгөнгө көндә әһәмиәте бармы? Был һорауға район етәкселәре бына нимә тип яуап бирҙе? Расулов Зәйнулла Ишан, Мөжәүр хәҙрәт, Абдулла Сәйди кеүек арҙаҡлы шәхестәребеҙ бик ғилемле, уҡымышлы кешеләр булған. Һәм бына боронғо ғилемдең әһәмиәте беҙгә әле лә бар, ҙур. Беҙ уларҙы һаҡларға тырышабыҙ. Дөйөм әйткәндә, ғилем ул бер ҡасанда иҫкермәйҙер ул. Беҙ ошо оло ғилемде һәр ваҡыт һаҡлап ҡалырға тырышабыҙ. Беҙ уларҙан фәһем алырға тырышабыҙ. Сөнки халыҡҡа тәрбиә биреүҙә ҙур тос өлөш индерә ул. Ғәжәп, әммә танырға туры килә. Беҙ әле һүҙ алып барған энциклопедия ғилем иәләренең күҙгә күренмәҫ мөғжизәле көсө әле лә көндәлек йәшәйешкә ыңғай йоғонто яһай тип иҫәпләй Баймаҡ яғы халҡы. Шәкерттәре менән бесән сапҡан Ғабдулла яланы, Ғабдулла ҡотоғо, Ғабдулла урҙаһы, Ғабдулла Ишан үҙ ҡулы менән һалған йорто, ул оҫталаған тәҙрә ишек рамдары, ул баҫҡан һуҡмаҡтар, уның онотолмаҫ һүҙҙәре. Әллә күпме ваҡыт үтеүенә ҡарамаҫтан, уның файҙалы кәңәштәрен, тыйыуҙарын халыҡ һаман да хәтерендә тота, үтәргә тырыша. Шулай итеп, Ғабдулла Сәйиҙәр сәскән ғилем нуры бөгөн дә кешеләрҙең йөрәктәрендә ғорурлык, ышаныс, өмөт хистәр уята. Күңелдәрҙә
ыссын мәгънәһендә байман кора. Осрашканга тиклем хушыгыз.